Pamiarsa, ekonomi Bali nampenin pakéwuh daweg pandemi COVID-19 nglimbak. Yadiastun wilangan panglimbakan ekonomi ring Pulau Dewata tedun 12,28% utawi makatah 1.000 triliun rupiah, Bali kakantenang sida nglimbak, santukan jinah kantun mawedar inggih punika langkungan makatah 55 triliun rupiah. Wakil Gubernur Wagub Bali Cokorda Oka Arta Ardana Sukawati, sané ketah kasengguh Cok Aca, nénten wantah nyokong ring sajeroning widang kaséhatan kémanten, nanging taler urati ring widang ekonomi. Ekonomi miwah kaséhatan mangda kajangkepin, lianan punika, krama prasida hidup séhat, antuk nglaksanayang protokol kaséhatan. Raris ekonomi sida tumbuh nganutin protokol kaséhatan. Prakanti sané becik patut pisan kamargiang, pantaraning utsaha nambakin COVID-19, miwah nangiang ekonomi Bali. Krama sida luput saking panyungkan tur ekonomi sida setata tumbuh. Kawéntenan energi bersih sakadi sepeda listrik taler nganutin panglimbaknyané, anutin visi miwah misi pemerintah Bali. Panindikan inucap pinaka cihna antuk metuang Bali pinaka Green Island. Kertanegara, Bali Post, nguningayang.